Eyo people, this is the coolest minister on the street to Minister Magwinya. Kaizer Chiefs ngukanda, Stellenbosch ngukanda, Stellenbosch yadlula ngokwe-penalties kuReal Grand. Hayi sharp ndiyakubona uba usharp ungekho sharp, usharp ulithundu bra, grand emotional namhlanje. Hayi Bram, kubetha umama hayi ekhaya. Bram, Because extra time kuthi uqala namhlanje. awuzabetha hayi. Iqala ngoku extra time. Hayi yiyo le. So kufuneka sithi no gender based violence. awukwangoku siselapho ufika kwamengeni ishubini ngabe baleko ngoku. Yebhuta asiyifuni lona. Otherwise igame yakho namhlanje bhuta ungathi Kaizer Chiefs ibhutephi. ibhuthe ngoba kuMorris. Morris Bram akusona iplayer Kaizer Chiefs namhlanje kufuneka nje asiphumele indlela akahambe namhlanje yasiphazamisa. Kuye lo ukuthi asivu khona itheni bangamfaka umjini lo mjini bamfakela nje penalty kodwa yena nto inkulu nje endifuna ithetha hayi ikhulu kambokazi isizoka lihle kakhulu hayi eliyandiyalibonga uyipharete hayi ngeke ngibongela nje la goal yayinhle incoma ikhona enxibile apha ngaphandle hayi njini lo ndiphelele uphelele kahle okay hayi ke ndiyakuva ke so with this thing ucimba ke ngoku iChiefs iyahlala xa ndayikuyo pha kwilogo kayizo sosisehla because bongathi ingathi sayiluze yonke le form lesinayo bit by bit ezamakhosi icebo lami endilibonayo mna ukuthi sihlale pha ucoach makabe khonje indlela sikhangele ucoach upitsi khona urenti hayi okanye noma ngurivero so baba hayi bahambe aba noJesus ozinenzekayo okanye njengoba kunje uJesus wenza nje yasimasi acoach yasimasi so betere sifumane le nto zurivero okanye upitsi msimane so ngoku ufuna yonke igrade yeparade ngobunyani ngopaseka nangocoach ngoku hayi umnyane embona njinjani impethe ngoseyafana uma sinayo so zenje kaloku iparade leyo ufuna usolo kunanca just because ungumntana eparade usolo kunanca eyona mazima ngityaba kumamami ngityaba kole baphinde bathini yoxa mabanyamezela kaloku bona baneekaphu zonke mziyafana bazibikezela iikaphu ezininzi esinazo bathi abazazi bebengekho bathetha ngesitayi esabangazazi sonako ezangoku ezandiyazi noba sezanento i-man of the match yakho kule game umthetho nje uyibambile okusena hayi baseke laa nto mgxeka sithini awumpruvile umthetho kakhulu to abantu abasambona nge-back passes zodwa because bakhona abantu ababukela i-back passes zodwa kumthetho bayibukela enye ipasi abayedlayo bajonge nje how many back passes azibuyisela ngathini kubo abo mabayeko laa mntu basuke sisapote sothi Chiefs because yabona uba kuyena player emileyo esebenzayo ulive kwawule nto uzikucele ufikene ungathi uthi kodwa uyabethakala kwayena umthetho awuhleli ayingolaa mntu umthetho no hayi leyayo hayi ke ndiyabulela imessage yakho to ifans nje masekucamela yonke indawo yabo masikangale ithwelele sekucamela phana pha sekusokolisa amapolisa yathi balabo lihle kanjani elivor uba ufuna ukucamela phana pha mahlazi igama lethu awu team enkulu qembe elikhulu aw the biggest country in the team utsho kurotman yam uthi i-Kaizer Chiefs bayilale ngenxeba kodwa sithe laa nto buyithethe ekuqaleni kayilungise pha ekhamereni uba hayi nothando no gender violence bendidlalela ndiyenzi loo nto le ndiyabethwa nje mna endlini uyabethwa ubethi amagosa ayabethwa hayi ngumsindo nje yabona uba silungisile le nto ngase sibuye eligini sithathe le ligi black label hayi sihleli sinazo awuyicingi khona lenothethela loo nto le awuyicingi uba it's a good thing ukuthi iChiefs ifocuse kwi-CAF ne-league mhlawumbi umbetho kwethu ku-black label kuthiwa masifocuse kwiligi uba sibethiwe sasixolela nje loo ndawo kodwa besingafuna uphuma kodwa bezayithatha le cup fanele yazi bahleli siyibethe nayo livuke kakhulu ngosiphumayo bacula ingoma yethu ukuthi azinendaba nephari ingoma yethu bayayicula bayiculela ntoni ingoma yethu bacula ingoma yethu leya bazawujabula ngoba basapote kodwa nabo mani bayithathe ngeke bayithathe Brian axele wathi ikhumbule pha engaperformi nje umqala womile mhlawumbe uthanda kwabe le-black label uzophelaa bamnike ibranti asele umtshitha uyazi uyanxila umtshitha adlale abayeke umenza ngathi ngumntana lamtshitha uyaziselela loya yabo uyaziphilela nje ngotywasa lamtshitha iyaziwa asesibeni ufike wanxile apha bathi ubanjwa uzaxa ivula ishampeni hayi akayenzi betha kuye ingalo betha kuye siyabulela kakhulu ke